Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni abale ndi alongo pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi Lachisanu pa 10 March chaka cha 2023. Ambuye Chauta amayembekeza kuti timbwezere zipatso za m'munda mwake. Pansi pano ndife akapitawo chabe. Adatipatsa udindo oyang'anira zabwino zimene iye adayika m'dziko lino lapansi. Nchifukwa chake mawu a mthenga wabwino wa tsiku la lero akutikodola kuti ukapitawo wathu kuyenda bwanji, chuma chake chimene Mulungu adatipatsa tikumbwezera chiyani. Kutheka takhala gulu limene likufuna Mulungu asakhale in charge wa moyo wathu. Mawu oyamba akutionetsa kuti alipo anthu ena mmoyo uno ndokonzeka kutithira matope pa zifukwa zodziwa iwo eni. Chitsanzo chabwino ndi nkhani ya Yosefe. Mawu oyamba akuchokera m'buku la Genesis mutu wa 37 ndi 3 kulekeza 4, 12 ndi 13, kudzawerenganso 17 kulekeza 28. Salimo yathu ya tsiku la lero ndi Salimo namba 105. Kumbukirani zozizwitsa zimene Ambuye adatichitira. Nthawi zina m'moyo muno timayiwala msanga zazikulu zimene Ambuye amatichitira tsiku ndi tsiku. Lero Lachisanu la Mulungu wachiwiri wa Lenti, mpingo Ambuye Yesu muimbitsi wa Salimo ati tisayiwale zazikulu zimene Ambuye adatichitira komanso zimene amatichitira. Mawu a muthenga wabwino ndi monga adalembera Mateyu Oyera. Mateyu mutu wa 21 ndi 33 kulekeza 43, kudzawerenganso 45 ndi 46. Amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi, ECM. Tiyeni tsono tisinkhesinkhe limodzi. Ambuye akhale nanu. Mawu a muthenga wabwino monga adalembera Mateyu Oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mateyu mutu wa 21 ndi 33 kulekeza 43, kudzawerenganso 45 ndi 46. Yesu adati, imvani fanizo lina. Munthu wina anali ndi munda wake. M'mundamo adabyalamo mipesa, namanga mpanda kuzinga mundawo. Adakumba nkhuti yoponderamo mpesa, namanga nsanja yolondera mundawo. Pambuyo pake munda uja adawubwereka alimi, iye nkunyamuka ulendo wa ku dziko lina. Nyengo yothyola zipatso itayandikira, munthu uja adatuma antchito ake kwa alimi aja kuti akatengeko zipatso za m'munda muja. Koma alimiwo adagwira antchito aja, wina nkummenya, wina nkumupha, wina nkumponya miyala. Munthu uja adatumanso antchito ena ochuluka koposa oyamba aja, ndipo alimi aja adachita chimodzimodzi. Potsiriza pake adatuma mwana wake nanena kuti, mwananga yekhayu akamchitira ulemu. Koma pamene alimiwo adaona mwana wake yekhayo, adayamba kuwuzana kuti, ameneyu ndiye amene ati adzamsiyire chumachi. Tiyeni timuphe kuti chikhale chathu. Tsono adamugwiradi namponya kunja kwa mundawo nkumupha. Kodi mwini munda wa mpesa uja akadzafika, adzawatani alimi aja? Iwo adati, adzawapha mowazunza alimi oyipa aja, munda uja nkubwereka alimi ena, amene adzampatsa zipatso zake pa nyengo yake. Yesu adawafunsa kuti, kodi monga simudawerenge malembo aja akuti, mwala umene amisiri omanga nyumba adawukana, omwewo udasanduka mwala wapangodya ofunika koposa? Ambuye ndiwo adachita zimenezi, ndipo nzotidabwitsa kwambiri. Nchifukwa chake ndikunenetsa kuti Mulungu adzakulandani ufumu wake nkupereka kwa anthu amene adzabala zipatso zoyenerera. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Fanizo la antchito ku munda wa mpesa. Mwini munda kufanizira Mulungu adalilenga dzikoli, anali ndi munda wake, nkuyikamo china chilichonse adachiyika mchimake. Kukamba zoona, Mulungu polilenga dziko lino adayika china chilichonse chotiyenerera mchimake. Komatu potilenga ife, pomulenga munthu, sikuti adamulenga kuti dziko ndi lake ayi. Adatilenga, inuyo adakulengani, ineyo adandilenga, ifeyo adatilenga kuti dziko tizilisamalira. Adakupatsani banja kuti musamale dziko, adatipatsa unsembe kuti tisamale dziko, adakupatsani moyo kuti musamale dziko. Tsoka ilo ndilonena kuti pamene tikukhala mdzikomo timafuula monga antchito aja, "Tiyeni timuphe mwana wakeyu kuti chumachi chikhale chathu chathu." In short, tikunena kuti tiyeni timchotse Mulungu m'moyo mwathu kuti tizinjoya. Nde tikukana malamulo amene Mulungu anayika, tikukana zipangizo zimene Mulungu adayika kuti tiyendetsere moyo. Mwamuna mmodzi, mkazi mmodzi, iyayi. Moyo umayambira apa, umathera apa, iyayi. Ndili ndi ufulu ine. In other words, you are saying, "Ndili ndi ufulu, Mulungu andichokere m'moyo mwanga. Izo osachita, izo osachita, iyayi, zimene zini zachimidzi." In other words, we are saying, "Mulungu atichokere m'moyo mwathu." Koma nzoona, Mulungu angatheke kuchotsedwa m'moyo mwathu? Ayi, ndife amene timachoka pamaso pake. Poona nkhaniyi, poyifanizira ndi nyengo ya Lenti, ikutiphunzitsa zambiri zimene tikuyenera tisinkhesinkhe m'moyo mwathu. Poyambirira, mwini munda amayembekeza zipatso zambiri kuchokera ku munda kwake. Inde, adangowusungitsa. Sikuti amanena kuti awalanda zimene iwo zinali zawo, koma amangofunako 10% ya zimene adagwirizana kuti adzamubwezera. Mulungu akuyembekeza zipatso zambiri m'moyo mwathu. Akuyembekeza zipatso zakukhululuka, kukhululuka kopanda malire, kopanda muyeso. Mulungu akuyembekeza ife kumasamala chilengedwe chake. Podula mitengo sadzala ina, tikunena kuti ameneyo atichokere. Ndeno amanena kuti chilengedwe chimabweza chokha. Titha kuchimwira munthu mnzathu, munthu mnzathu nkutikhululukira, but once we offend nature, nature simadziwa kukhululuka. Tikaononga chilengedwe chimene Mulungu adachiyika m'manja mwathu kuti tichisamale, chilengedwecho chimabweza mwa njira zake zosiyanasiyana. Tisamadabwe tikamaona zochitika pasi pano, anamondwe, mafloods ndi zina zotero. Ndi chifukwa chonena kuti sitikusamala chilengedwe. Pamene timbwezera Mulungu ulemerero, tikudzibwezera ife eni ulemerero wathu. Pamene tinkana kumbwezera Mulungu ulemerero wake, tikudzichotsera ife eni ubwino wathu ndi ulemerero wathu. Nchifukwa chake Ambuye akunena kuti chilango chake nachi: adzaulanda ufumu, adzalanda madalitso, adzalanda zabwino zimene zili pakati pathu nkupereka kwa anthu ena amene angathe kubereka zipatso. Powachenjeza atsogoleri a chipembedzo a nthawi imeneyo kuti akunkana Yesu, Ambuye Yesu akutichenjeza ifeyo lero kuti ponkana Yesu timadzikana ife eni, ndipo madalitso, zabwino, mtendere zimene timamva mkatikati mwathu chifukwa choyenda ndi Ambuye Yesu, Mulungu amazichotsa nkuzipereka kwa iwo amene amathokoza nthawi zonse, kwa iwo amene amachita chifuniro chake nthawi zonse, kwa iwo amene akalakwa, kwa iwo amene akachimwa amabwera pamaso pake nkupepesa kuti, "Mundawu ndi wanu Ambuye, ine ndinachita zosayenera." Koma kawirikawiri timadziyenereza, timaona ngati tidafikapo kale. Adzalanda chumacho nkuwapatsa anthu amene angabereke zipatso zoyenerera. Tikuakana mawu ake, tikukana mpingo wake, tikukana ma values ake munjira zimene sitikuchita kuonetsera, koma pasi pa mtima tikudziwa kuti tikukana. So we've sugarcoated. Tatenga machimo aja, tapaka zinthu zina zoti asamaoneke ngati machimo. Tatenga ngati poison nkumpaka kapepala kokongola, nkulembapo kuti chocolate, nkulembapo kuti sugar, nkulembapo kuti ice cream. Nde mdzina la ufulu, mdzina la umakono, tikumavomera nkumakhazikitsa malamulo ovomera such things as abortion, nkumavomereza zinthu ngati kupha, nkumavomereza zinthu ngati kuba, nkuzipatsa mayina ena ngati embezzlement, kuli dzizungu, corruption. Ati angosokoneza. Asokoneza bwanji? Aba. Koma kumene kuja nkuti zisamveke kuti ndife akubayi. Zilipo zinthu zambiri zimene tazisokoneza. Tikunkana Khristu, koma zisamafeke ngati tikunkana Khristuyo. Kuvomereza maukwati amuna ndi akazi okhaokha mdzina la Mulungu, nkumanena kuti tikuyendera limodzi, ayi, sizoona ayi. Malamulo a Mulungu sadzasintha, sangasinthe konse. Pali zinthu zina zimene tikufuna zingokhala a matter of choice. Moyo si a matter of choice. Moyo ndi a matter of responsibility. Moyo uli ndi limit pamene ife tingachite zinthu zimene tikufuna. Tikuyenera tilemekeze ena, tikuyenera tilemekeze Mulungu, tikuyenera tilemekeze mpingo wake. There is no way tinganene kuti tili mdziko lino, tili munda uno umene Mulungu adatipatsa kuti tiusamale, pamene tikukana akapita wanzathu, pamene tikukana mawu ake, pamene tikukana mpingo wake. No way. We can't have peace. We don't have any authority to do that. Titha kuyankhula mmene tingafunire, koma tsiku lina will be answerable. God is speaking to us to stick to the values, tichite monga mmene mwini munda akuyembekezera. Ndi timapereka ma excuse osiyanasiyana, kandi zopereka za m'mbale kumene, ayi, ine panopa ine. Koma Mulungu chake ndi chake, tikuyenera timbwezere zake zimene iye adatipatsa. There is no way, it's non-negotiable. Palibe zokambirana kuti ali lero, lero lini Mulungu ndidzakupatsani mawa zabwino zimene mudandisungiza, maluso amene mudandipatsa ndidzambotumikira nawo mawa, ayi, mphamvu zimene mudandipatsa ndidzambozigwiritsa ntchito moyenera mawa. Mulungu akufuna here and now. Lero ndilo tsiku labwino limene tingathe kuyamba kutumikira Mulungu. Mawu athu oyamba akutikumbutsa the reality of our life munyengo ino ya masiku 40, Quadragesima. Wina nkakanika unena kuti quadragesima, amati kwala kwara. Ayi, quadragesima, Chilatini cha masiku 40 amenewa. Mawu oyamba akutikumbutsa kuti alipo anthu amene ali ready kutithira matope, kutionongera mbiri, ngakhale kutipha kumene, chifukwa chonena kuti ifeyo ndosiyana ndiwo. Izi tikuziona mu nkhani ya Yosefe. Yosefe akuti makolo ake ankamukonda Yosefe, makolo ake ankamunyadira. Izi sizinakondweretsa abale ake. Anthu ena adzadana nanu m'moyo mwanu chifukwa chonena kuti ndinu atali kusiyana ndiwo. Ena adzadana nanu chifukwa kuti ndinu afupi kusiyana ndiwo. Ena adzadana nanu chifukwa kuti ndinu akuda kusiyana ndiwo. Ena adzadana nanu chifukwa kuti ndinu oyera kusiyana ndiwo. Ena adzadana nanu chifukwa kuti mmasekerera kusiyana ndiwo. Ena adzadana nanu chifukwa choti ndinu otchuka, ndinu a smart kusiyana ndiwo. Ena adzadana nanu chifukwa chonena kuti anthu amakukondani. Ena adzadana nanu chifukwa chonena kuti basi mmachokera kosiyana ndinu. Be ready to face that. Ena adzadana nanu chifukwa chonena kuti mmapemphera mpingo osiyana ndi wawo. Ena adzadana nanu chifukwa chonena kuti zinthu zimakuyenderani bwino. Ndi zimene tikuona mmoyo wa Yosefe. We must remember that human love is selective in nature. Chikondi cha umunthu, tisayiwale zimenezo, ndi chatsankho mmene chilili. Ngakhale mbanja kumene amatha kubadwa ana 4, 5, 6, mudzapeza kuti pa ana 4, 5, 6 paja alipo mmodzi amene amatchuka, kandi wachitatu, kandi wachinayi, azitchula amake John, amake Mary. Samatchula nthawi imodzi kuti mwaonako amake John, Mary, Mary, ayi, amangotchulako kaye mwana mmodzi. Human love is selective by nature. Izi ndi zimene achimwene ake a Yosefe analephera kuona. Makolo ake ankamukonda Yosefe, anali mwana wabwino, koma achimwene ake zimenezo sizinakondweretse ayi. Tikunena kuti be ready, alipo anthu ena adzadana nanu, akudana nanu, ali ready kuchita china chilichonse m'moyo mwanu, osati kuti mwachitira choyipa, koma chifukwa chonena kuti mmalandira chikondero kuchokera kwa anthu ena, chifukwa chonena kuti anthu ena amakutengani kuti ndi ofunikira m'moyo mwawo, chifukwa chonena kuti anthu ena amakupangani praise. Keep that in mind and be ready. Develop shock absorbers. Idzakwana nthawi mudzathiridwa matope for simply being good. Yosefe palibe cholakwa chimene anachita, anadana naye simply because makolo ankamukonda basi. Chachiwiri, mawu oyamba amene akutiphunzitsa kuti kukondera kuli ndi zipatso zake mmudzi, kukondera kuli ndi zipatso zake mdziko, kukondera kuli ndi zipatso zake mu mpingo, kukondera kuli ndi zipatso zake pa ntchito, zipatso zake zoyipa. Anali ndi ana ambiri Yakobo, Israeli. Yakobo ndi dzina lake lakale, koma pano onse aja amakonda Yosefe. Zotsatira zake, ena akubwera nsanje. Zotsatira zake, ena akubwera mkwiyo. Zotsatira zake, ena akupanga upo. The moment ife adindo, the moment ife makolo tionetsera poyera kuti timakonda ena koposa ena, tasempha kale. Chitukuko sichingachitike, umodzi sungabwere, mtendere sungabwere. Tisadabwe dziko lathu chilandirireni ufulu, dziko lathu chiyambireni kudzilamulira, chifukwa chakukondera pakati pathu tikulephera kutukuka. Titha kumaona ngati tili ndi mtendere chifukwa chonena kuti mwina sitimagendana ndi mipeni kapena ndi mfuti, komatu mtendere, peace is not only the absence of war. Peace Ikutanthauza zinthu zambiri: chitukuko chabwino, mankhwala abwino kuchipatala, misewu yabwino. Umenewo ndiye mtendere. Tikayang'ana misewu yathu, tinganene kuti tili pa mtendere? Tikayang'ana zipatala zathu, tinganene kuti tili pa mtendere? Tikayang'ana nyumba zathu za maphunziro, tinganene kuti tili pa mtendere? Maprofesa chitulutsireni, madoctors chitulutsireni, feteleza tikulephera kupanga, zinthu zimene tikuyenera kukhala nazo za ife eni tikulephera kupanga. Tikayang'ana ma airport athu, tinganene kuti tili pa mtendere? Tidzifunse deep down, aliyense atenge udindo kudzifunsa kuti, "How have I contributed pamene tili ngati dziko?" Chimodzi mwa zimene zathandizira kuti tifike pamene tili ndi kukondera, monga anachitira Jacob or Israeli kuyamba kukondera Yosefe. Timange msewu, anthu 12 nkubwera, "Timanga, timanga." Ndiye timayamba kuyang'ana, "Ayi, awa ayi, awa nda blue, ayi, awa nda yellow, ayi, koma awa." E, panopa tikufuna tigule fetereza, ndiye tikuona zotsatira zake. Kukondera kokhakokhako. Anthu amene ali ndi competence tikulephera kuwayika m'maudindo oyenerera. Chabwino, titokhala ndi zifukwa zathu, andale mmadziwa zina ndi zina, komano the point is, let us give competent issues to competent people. Kukondera kumabereka zipatso zolakwika. Ndanena kuti ngakhale mu mpingo kumene kumachita kuona kuti nsemino uyu, uyuyu alibe china chilichonse, koma chifukwa choti mukufuna kuteteza wanu, mukumpweteka uyu, mukukondera wanu. Zotsatira zake zimaoneka. Atumiki aulesi, tapempha Ambuye atithandize kusakhala okondera m'moyo mwathu. Kukondera kuli m'magawo onse. Mmudzi kumene afumu amatha kukondera nkhani, nkumachita kuona aliyense mmene nkhani ikuyenera kuthera, kuona nkhani imene yapotokera. Makuponi eneniwa amene fetereza wake katidzagula chaka chamkuja, kuona mmene afumu agawira. Kukondera kuli ndi zipatso zolakwika pa moyo wathu. Chachitatu chimene mawu oyamba akutiphunzitsa nchonena kuti, let's continue doing good. Nchifukwa chake patiyankhule na Ambuye podalira mawu a Paulo kulembera Galatiya 6 ndi 9, imanena kuti, "Abale, osatopa pochita zabwino." Muona abale ake a Yosefe anampatsa mayina osiyanasiyana: the dreamer, ndiyoti kamaloto uja, imposer of dreams, amene akukakamiza kuti tizimvera iyeyo. Antchula mayina osiyanasiyana ambirimbiri, koma in all these things Joseph is constant calling his brothers "my brothers". "I am looking for my brothers. I am looking for my brothers. You are my brothers." Ubwino wathu usamapange detected and controlled and determined chifukwa cha ubwino wa anthu ena. Tikhala abwino chifukwa choti nkoyenerera kukhala abwino. "Khala noyera monga Atate anu akumwamba ali oyenerera." Sabata yatha anatichenjeza mphunzitsi wa mpingo kuti ife tsono amene tikumtumikira Mulungu, ife amene Mulungu adatipatsa zazikulu zake, tikhale okonzeka kukumana nazo. Tikawerenga buku la Silaki, mphunzitsi 2 ndi 1 kulekeza 10, in summary ananena kuti, ukafuna kutumikira Ambuye, ukonzekere kuyesedwa ndi masautso, ukhale osataya mtima koma msanga pa nthawi ya zovuta, ukamva manyazi nthawi zina, uzipirira. Izi ndi zimene akutionetsa Yosefe. Ali okonzeka kutumikira Mulungu, sakunyanyala chifukwa cha zowawa zimene akukumana nazo, akukhululuka nthawi ya mavuto, koposaposa manyazi amene akupatsidwa ndi abale ake, iyeyo akupirira. Ambuye, tithandizeni tsiku la lero tikhale akapitawo abwino, akapitawo ogwiritsa ntchito bwino chuma chanu nkumakubwezerani zabwino zimene mudatipatsa. Timakubwezerani pogawirana ndi anzathu, timakubwezerani pokhala ndi mtima wachifundo, timakubwezerani posamala chilengedwe chanu, koma koposaposa mutithandize ngati Yosefe pamene tikumana ndi mavuto kupirira pomayang'ana mtanda wanu. Imeneyo ndiye Lent, imenecho ndiye Chikhristu, kumeneko ndiye kunyamula mtanda. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen.